Metre arato dirikätre sribikä aune kräkädianka kätärä teri mikani gare, ni ngäbe kena namani bren COVID 19 ye kusete abko nünanka kä munänkätäte känti. Kä känti ruin abko ni namani bren, bren ngwian nämäne ja bäreta ye kusete. Nibi gare abko dirikätre de la salud aune dirikätre nonu tä mokre ni ngübarebiti aune tä jidike kä jökräbiti tiben ne kwe ñan bren ketatrekä ni madapäto. Ni ñan rabadre dikekä distrito miro nu, munä aune juta madamada yete ne kwe ñan bren ketatrekä ni no aune ni kä mentebiti yepäto. Ni rabadre mokre olo ketete kökrä kukwe mikakrä gare yete. Kä känti COVID 19 nükani nitre ja bäreta bätä kä jukrä krübäte. Kä jukrä bätä ñan toke bren reketatrekä ni madabätä. Aune kä jukrä bätä ñan ñuta aune bren ne kite kata ngwena ni kräke. Ngäbäkre. Gare mrä mun nunta kwelate nete, aisete mun ñan lukatre mata kwelate nete. Ñuta ñan ngwane bren krübäte kite ni ruere, aune metemta nun dirikä kri ni täni mun tuen bren. Dirikä, bren COVID akwa ño? Bren tare ne abko sribebare chi nokwe nieta. Meten kätä ngäbe murekete krübäte. Dirikä, nükwe ñan ja tä dikatre chia, täräkwa sribe nükwe ya? Jän, akwa dirite radiote, televisionte, bätä WhatsAppte ta. Munkwe olo mika noticiaye, chui kukweye, bätä mun raba kweke bekwi. Ja tuaita. Bätira jire jukwati munänkätäte känti. Anchi, bren krübäte kite ni ngätäite. Kukweye ni era, ni ngäkata, virus ñakare, ngware beblitata, kruasi aibe ye. Makwe ñan mika era manchi, ye ni bren tare, ni ngäbe abko bätä bren ñakare tä, neketekä, bren ngware ye. Tido gwo nibi tare, gwo nibi ñire tirtä, ti ñaka tä nibi mräi, ti ñaka nibi muri jöke kuin, mräbänu ñaka nibi rintie. Akwa ju mrö kökara känti. Chido. Chido, blita ni radio ye makwe kukwe nurira ya? Kukwe kri nibe nongaiko ye jürä gwaite ye. Mura tare bike kite kätärä teri, ngäbetre ningani ganane juta ki sete ye ni tare mokreke bidibre. Radiote nieba bren COVID nibi näkäinkä munänkätäte nete, amne ngäbe ñan tö nibi ja ngibiare. Teje, ni jökrä tä dikekä kä madabi, ni ja kata kwe mikata jire. Bren tare ye tä neketebtä dämta nie, abti jöta ninke kä jökräbti nie. Tikwe ni kukwe nuaba abko manchi ombre tö mura dikete krübä, amne mäträ bren ben tö täke, amne brokäntre ñan tö nibi ninga ngwena ja kräkä niata känti. Ombre järiga sukie känti, ti bike nike niere, nane mura tare ni neketa ninkäbäta nigare nie, mura tare ye tä neketa nibta ame, ni bobre jänkä, ni mure ketata, mure tarekwe niebta, manchi ombre bobre järiga kräkä niatre, ti bike ninke niere. Bido, bido, ñota mun ñan ninke manchi ombre ngwena kräkä niatre. Ru ñakare bätä mätä ñakare, se abko järiga ño? Kuin abko nukwe ni kärätre ja tuin ngäbti, nukwe ni käräni akwa ñan jata ñobta ñan ngwane kä jürä nibi niaratrebta. Icho aune bido blitani jabe aune niki basare sukiaye. Ne kwe kräkä biantre kwe manchi kräke. Kore ye manchi, jedebe ti näin kräkä kukwe nuen, ti dörüketa jedebe kä ngwenbti, ja tuaita jedebe. Manchi ombre juete. Icho, nän kräkä köke chito känti, manchi ombre kräke. Ti mole kore tä nokän bren, akwa tä kräkä sukiäkwe ñan. Tä kräkä ñati ye ngwentari ye, ñakare amne bron sukiäkänti. Manchi, badia bada kräkä sukiäkwe tärä, ma tä nibi mete ñan? Mä jada kräkä dänkien känti ngwena tie, aune ti bren mäkäite bätä, ti ñaka nibi murie jöke käre, ti dokwätare, ti nibi murie adiken ja biti nie ye mäkwe. Kwin, akwa ti näin dere, ñobtä ñankwane ñänä ngire krubäte. Tärä debechi. Madakäre, mun nongotäte, ngäbe nun kräkä ngwena bren ye kräke. Ni nun gera mun nakatate, aisete ari ja ngwäre, bätä kise jue mike kwin. Ngäbe bren tuabiti bike nikwe ne abokän manchi umbre. Bren tare ye neketa ninkäbätä nieta. Broidrekwe ni kärabä kukwe mura tare ye nieba. Ye era, rebei ngäbä täite. Ngäbe bren nieta yekare mun yeya, nun käraba meden nun ki mike ñäräre. Sete, juchise känti, bro chi tä ben sete ruen tie. Ñobtä ñan ankwane bro iti niki kräketen sukiäkänti. Kräkä bian ñakare yeya. Ni tokare nuin, akwa nunkwe nieba ye, manchi umbre jörikadre kräkäi mikakare, nane mura tare tä bata. Mun ñan rika sete, niaratre ñan jadai ne gwäre. Icho ngrotaninte krubäte kräkäbe. Ti nürade, ma, ma, dre nokaka mabtä, ñäke tie ma. Kä ja kendekä niki bobre, ma niki kräke tuen kräke akwa ni ma nibi ngibiare ye, manchi kurere aisete ani niere ngöbeye, dre nueti nikwe. Ti ñaka rika, ti ñaka ribiaka mürü ngwaka ye tuen, niaratre árabe, jere kädekwe mikadre kwe. Jue kitadre kwin, menteninta tä. Küde ñan mika mürü ngwaka yebätä. Nakwene bren kri ye ketaka bätätre. Ni manchi doboi mike, ngäbe jökrä-bätä kä jura ne, aisete mabätä ti ani manchi doboi mike. Ñobtä ni ñakare tuen käntise, jändrän ngwarbe bäre sera, niara namane mun jökrä tärere amne mun dimianikwe, matare mun ñan jada, nieta nunkwe abko köbi dai sete. Aune manchi kräkäi mikaka ye nikaninta. Monso mada nibi bren COVID-19 kwe, dobara dubdi nikwe kräke bianka käkwe. Vale, ye kore namne mika ju jenena mäkwe, nie mräkäye. Tärä debe. Ju kwati te dobärä dubdi sete. Kräkä ñadre ni doctorekwe, akä kurera. Akä chen yöraba nike kräkä tuen sukiäkänti ni nikwe. Ye kore, namne chen yörika kräkä tuen sukiäkänti niere ye, niararaba nike monsäre nie. Ye era, ti bike nike, akwa dre järikai kräkä ütiäbiantre sukiai. Chorita kwati nete amne aro ne marika ngwena ja ütiäbianka sukiai. Ñan tore sukia chilo. Tiki kräkäte mai akwa sö bätä kauti ñakare makrä tikwe. Tiki chochi ngwina kwati mai, bätä aro jöki chi tikwe makrä ne, kräkä ütiäre ne. Ti bike kräkä hombre grande bien ye. Mäke ñö mikadre krube chitani abti mäkwe ñadre, köbö mä jä jiebti. Jän akwa. Nane nun ñarabadreta kwinta kräkä nekwe, nun bobre jankä, ne nunkwe ja nuenti. Ngäbe ñan tö nun die mikadi chilo, abti mrö kitera krütekwi nunye. Mrö rümainta känti jukweta dikani jite, ne nunkwe ja nuenti se. Chito dre niebare kwe. Niara bike comisariato jukwe dike yera. Munkwe kräkä hombre grande ye ñadre jai. Ni ja kräike mikakrä ngibiare ke o munkwe Juan tuen jai. Mun raba kwe kebekwi. Ti bra tä kwin. Mura ngututu ye ñakare tä tibtä. Akwa ne ñadre tikwarato ya. Jän, munkwe kräkä ñadre deku amne derekri. Metre arato ja mräkätre kätä nun kukwe nuen mikatakare abko ni ngäbe jökrä kräke bämä madabätä ni rabadre kräkä mike ja kwatate bren COVID-19 ye kräke. Dirikä jitokwäte MINSA kätärä teri tä mikekare abko nitre umbre brare aune merire bren kirabe bätä aune dirikä ja ju ja tötikara te rabadre kräkä mike kä ne ja kwatate bitikare abko monso aune nitre bati bati rabadre kräkä mike ja kwatate arato. Kräkä mikai ja kwatate ye abko kädekata Pfizer. Mikadre böbö ja kwatate ñan ñobtä aune ruin abko kräkä ne kuin krubäte bren COVID ye kräke. Akwa nitre nünanka kätärä teri tä niere abko täti kräkä ja teri ye ñai jan nun. Ye kore, bron kräkä mie ja kwatate, nini sribi ye abko nuenta diri juete. Bron, bron, ani akwa mike ja kwatate, bron. Ma näin akwa mie ja kwatabtä. Ti mole krondani bren ye kisete, nikare tie akwa ti näin. Ti ñan rikai akwa mike ja kwatate. Ñobtä ñan ngwane ngäbedreta niere tä ni brare mike kaibe. Ti näin akwa mie ja kwatate, neketa ni käre tibtä akwa ti ñan tä ja tuainta bubä käre bren krubäte yebe. Kuin mungi ja kräkä mie ja kwatate munkwe ja ükata jirere ja taritari. Köbö kuin dekä, ti abko kä chabi, munkwe akwa miri ja kwatate yebtä ti bike blite. Akwa Pfizer miri mun kwatate, munkwe däbäin ñänä okwa kwä grebti keta kükü kräbä. Nebti sokrati mata akwa mata mikati mun kwatate. Mun ñaraba tä ñain metare, jetebe aune ngübüken. Ari neme jökrä-ken nete. Nane mun däkwa raba bren bätä, drankwu raba mun bätä aisete. Mun nibi ruen kuin, munye naune mun rikata kwä. Akwa ti bike korere munye, mun rika ja trotuin aune kräkä juta kri mike ja kwatate. Bron gwaire ne nuene nikrä ni mräkätre nünanka gwi kräke. Aune ngäbere krutani bren kome ne kisete ñänkäre tore jae. Ari kukwe nikwe ne mike utiäte, blite ngäbere kukwe nikwe nuene, aune ni rabati utiäte kä kribti teme.